Herkese merhaba. Bilim Peşinde YouTube kanalına hoş geldiniz. Pauli dışlama ilkesi, atomların elektronlarının özelliklerini ve davranışlarını açıklayan temel bir ilkedir. Bu ilke, atomların elektronlarının özelliklerinin birbirinden farklı olması gerektiği ve iki elektronun aynı anda aynı yerde bulunamayacağı yönünde bir kısıtlamaya dayanmaktadır. Bu ilke, 20. yüzyılın başlarında Avusturyalı fizikçi Wolfgang Pauli tarafından öne sürülmüştür. Wolfgang Pauli, dışlama ilkesini keşfetmeden önce, elektronların atomik yapıdaki davranışlarını anlamak için çalışmalar yapmıştı. ...1924 yılında, daha önce Bohr atom teorisinin temelini oluşturmuş olan Niels Bohr ile birlikte, elektronların atomik orbitallerde hareket ettiğine dair bir teori geliştirdi. Bu teori, elektronların atomik çekirdeğe olan çekim kuvveti ile birleşerek belirli enerji seviyelerinde bulunabileceklerini öne sürdü. Pauli, daha sonra bu teorinin, atomik çekirdek etrafındaki elektronların davranışını tam olarak açıklamadığını fark etti. Özellikle, elektronların aynı orbitale girmemesi gerektiğini ve bu nedenle elektronların belirli bir enerji seviyesinde bulunmalarının sınırlandırıldığını düşündü. Bu fikir, daha sonra Pauli dışlama ilkesi olarak adlandırılacaktı. Pauli, bu ilkeyi ilk olarak 1925 yılında bir makalede açıkladı. Pauli dışlama ilkesine göre, iki fermiyon, elektron, proton, nötron gibi aynı kuantum durumunu paylaşamaz. Yani, iki elektron aynı atomik orbitale sahip olamazlar. Bunun nedeni, fermiyonların yasalarıdır ve bu yasalar, aynı kuantum durumuna sahip olan iki fermiyonun, spin gibi kuantum sayıları açısından farklı olması gerektiğini belirtir. Spin, elektronların bir tür içsel manyetik momente sahip olmaları anlamına gelir ve bu özellik, manyetik alanlarla etkileşime girmelerine neden olur. Elektronlar, atomların çekirdeği etrafında dönen yük taşıyan parçacıklardır. Atomlar, en dış kabuklarında bulunan elektronlar tarafından kimyasal reaksiyonlarda etkileşime girerler. Elektronlar, farklı enerji seviyelerinde bulunabilirler ve bu enerji seviyeleri birbirlerinden farklıdır. Bir elektronun belirli bir enerji seviyesinde bulunması, diğer elektronların aynı enerji seviyesinde bulunamayacağı anlamına gelir. Pauli dışlama ilkesi, elektronların birbirleriyle olan etkileşimlerine sınırlandırma getirir. Aynı zamanda iki elektronun aynı kuantum durumuna sahip olamayacağını belirtir. Kuantum durumu, bir elektronun enerji seviyesi, açısal momentumu ve manyetik momentumu gibi özelliklerini belirleyen bir dizi kuantum sayısıdır. Bu nedenle, iki elektronun aynı kuantum durumuna sahip olmaları mümkün değildir. Pauli dışlama ilkesi, atomların özelliklerini açıklamada son derece önemlidir. Bu ilke, elektronların hangi enerji seviyesinde bulunabileceği ve nasıl davranabileceği hakkında bir sınır getirir. Elektronların birbirleriyle olan etkileşimleri, atomların kimyasal özelliklerini ve bileşiklerinin özelliklerini de belirler. Bu ilke, aynı zamanda nükleer reaksiyonlar ve elementlerin farklı izotoplarının oluşumu gibi daha geniş fiziksel ve kimyasal konuları da açıklar. Bu ilke, atomların kararlılığının temel nedenlerinden biridir ve evrenimizdeki maddelerin nasıl davrandığına dair birçok önemli bilgi sağlar. Pauli dışlama ilkesinin keşfi, kuantum mekaniği alanında bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Bu ilke, modern fizik ve kimyanın temel taşlarından biri olarak kabul edilir ve günümüzde çeşitli alanlarda uygulamaları vardır. Özellikle, atom ve moleküllerin yapısını anlamak, materyal bilimi ve nanoteknoloji, tıbbi teşhis ve tedavi gibi birçok alanda Pauli dışlama ilkesine dayanan teoriler ve teknolojiler geliştirilmektedir. Pauli dışlama ilkesi ayrıca, elementlerin farklı izotoplarının oluşumu ve nükleer reaksiyonlar gibi daha geniş fiziksel ve kimyasal konularında anlaşılmasına yardımcı olur. Daha fazlası için Bilim Peşinde'ye abone olmayı unutmayınız.